Magsisil na ka rohoy. Man sulangan ko mo sa el mot makatiang niya ko ka bal sa ela kausi sa akla. Mangway galbek program regit ang artiang lo bangke ko host sa program por ay dung Joel Toribiong. Tiragal terurubak. Adalbay Jackson Henry mangirmang Moses Uludong. Maman masaw terurubak terurubak ka mo urtial program regit. Tiway galbek program regit. Akba ko telungutian loluyong kung sang Mr. Henry manghuk mo maaliya program kada maral maliwat pulwat ka program lagi mga ulala kung maskaw Mr. Henry. Okay, ma'am. So, legambes, malungil sol mo na at yung silse, yung meses sa mga kaktale, remula street, ng gora, kapag tourist, tigale, umal marathon, gora, maskida, sense of confidence, kasi lamogri, gana mirigida ang agri, maudodan at mo, tigibuk sa pelo, masyara, small business, director masyara, government, tigibul, realize some tax revenue. Akmal mo tetra plus tidro das nung masukal was permit tigil kapag sa atla mention ni akum das way namo tama belawol namo greluli sa gildo ko sing Central Cultural Market akum das wa location na margrel somewhere aberda but uban girain himlik the center mar other good farmers belaw ama adel malir Tiga longgoro lababi menengah ate lababi ngaran morsei one central area dengan say so lang support our farmers rigid ang pergi ba banya udir tiga gid adel to adel belawe berupa karena mokera apa beldavo tetan lamu beroriol mokera apa beldavo yang say o magit mang it can be a full-time job or part-time and being source of revenue mortir etiagid and say ruli tiagid le culture market direct kalmo part lingua na cultural center gid so look mo ang loy gid taratay malubeng mo niya tigala malasa itabori ultrawa handicraft tir igida no ora PBA matamay galbasa gele guk basar tourist mo matastobe patronize gal small business gid although that circulate nga kamal kan sino nga birubak the tourism industry will benefit everybody from all strata of society from gilgot ng arba balmon mo gilgot na utsul adra bulul ngara farm malu ngara either lit tagi the central market and bol al activity are locals smart tourist alike it other lil man mo ngila parking ringi yung ngila service tir let's set open as well malmon mo club say it's really direct trawa local food awa fried banana marwa marakal tu marga kitale bobay gerogul produce fruits guk tirgel tourist mong ngirmang sil stove mangarma ngiya direct taragot el popular galeda wa adamok sel marula adamok guk marula wagaib ultra morat tourist tiyagin ko mes nging tra business el dag de sarbela wa tbara gal mukol bulung di ngirti kumdas we namo gira dalam das we muruli so lang direct mala nga sir tigaru bugul belaw matmo support ni mar adra bulua amo meses lo laba ega malir el morsei duk activate tara aurior sub eder guk spread our wealth to all sector of Palau society sigida kora dingun morawlaw la tingul adadu Kaboy Mr. Uludong mel gora adra ka Palau Association alamal tial diak moise elai malungil el osong al moral ado ko sa elit makar el ange mal wat marung de lo mes seguidel un sin karuba seguidel das kom das se wai gidan namran duya kraba lul adma pacific adere kam ngel ibn war wa fiji ngari central market umrang malungil lul das wai sir ko to hawa sir cultural center ma sir international market ra honolulu wai gigi kung nasa seguida, nasa dekado ideal place ermu. Kung nasa enough space kung tikal salmal. Ikre esebete sel vital ikase gut maklil mo blila ikagid mo. Ladi mo se gut maklia mo niya sa blila waya ngari ortol sema. Enjon mo ngile yung mosel gut moklem mamar adar magitra babi. Mlarulia akmang edel time sera
sa June 1st nagirilia sil umagita babi din restate modiak by the way by swell na modiak bagi wada o klose ti amne gi dem ko adrasil metu makal me adra ongakal me magukar tem ko milir tel ka cross activity marangal mar close bi mori mga kundas malungilul daso mandiga kedro tau de swedra ringi mro ko makli lo ya ka aungil yosanga ma ngat maklil ma klen ngi ila dire kal gedro dasra imura pa paltao Mungil ulta siling sil mamakalibral daw. Ngariya magitir ng esal, ngariya magitir ng lagayol, ngariya magitir ng iwal, ngariya magitir ng aral. Mol ole, momitok ra kayo. Luko mga ngariya imol alaat. Make sure lang tinggal masa umas ng aral ng tasa yung magitir oryo. Lera lam limen mer ora ukmring ra na makatingin. Albik lam kaya magitir ti. Betil lagi nila oatial mafe. Organize ringin mongil mong albik laga pesos so much dus. Yang nga adal lolong taigan makatingin al bulun morawan el central. Le mga tiang el son mga tumok. Hindi nga pasyol magitil nga nakmeder gid kedro makalin mora ang aral. Makumpas yung girela del national government the SWI designated as central place sel bolsom mga kalerwela di ko makalin mo ngiling ay kedro ko na available pa tao pa. Mga ngayon na siya lodurok la ugay berkaw mera central market. Hindi gila nga niya incentive ra central market el mora hula. Siya na lolgor nga ilmang ang maka national government ta rulia ban rulia rulia nga. Sir omen siya mil obor siya kabing mo siya rulia nga. You know, siya place ra order at rulia klo mo siya kabing mo gidri. Di kum das tila iya tara postra yung selgum tabra other bela all time yung tigal kira babal dia kal kira or ma kira bilo mangara tilgaya saya ko tulutuy ni kadagri dia mo bese gilo ko tumira o sig tulo tumira PCST ito mo mesi ni clone do di de ere medilo ay by the root lo incentive ringi de bustingin mo mila kum daswen tilaya dire lo otiak libela orgidra wherever you are como si man mostobe sta tra mangurun mon mutra ko mo whatever. You know, ngariya plan ra national government 2021 to 2030. Itiang National Infrastructure Investment Plan. Tiang sel obong kakaro sa sektor ngariya economy, agriculture, matak padangil. Halak sa tiang nga tiang interesting le tiang kasi since 1980 ya contribution ra agricultural mer economy belaw steadily decline al time nga 3%. Al sugo mong rirab ta 3% at GDP mas sugo mong ilang ta GDP med 250 million at the end of COVID and $7.5 million aklo nga economy generated through agricultural activity. Mahal ngegre kumes at central market Selbok scheme through the plan and dia ka identify specifically was al siguro mga niyaw daw ito nga kut magpli central market dia ka nga al tiang maybe ang area maybe language sa other spare ngi mergo kut magpli hindi dia ka specific el al time government terbela president amla kut magpli Palau Development Plan PDP ang PIDP anyway tiang horizontal president whip sa Gilt Maclean yar adala terkait dengan ministers chamber of commerce may tinggal ko relevant agency alaada partner ni ya mokte karngi adire wal mo kai dra development terbelaw ikai gidal different economic sectors economy ngarang so say they will conduct stakeholders consultation. The community at large in mula say ablu masyobay alaad mga karakter lagi mo niya input at kirkya. So kaya gid mo sa nga ako say hindi regal tara yan ulas mo kaya gid PID kaya gid alaad mo mga droders say gid el lurior ma vision belaw
mo ngara alsel ang mo ngara tetele. Lisel lorur niya adra. Tiga ultra pabi mamay. Dimletir rulinding. Gagita ang mga pamul mo na. Yesar mong mongsong, so amul mo rin na ka mong mongsong. May say. Amul mo rin betelehem mong mongsong. Mula kung tumatma ka kung lawan, weekend, tibong hindi ka tibus. Ako ka umadiyo ka, umabik po tingila, klakal rbelaw. Kaya kung masada belaw, armula, kung supplier gidra week. Kung mo kung maray gel, di gidin may milyon problem. Yung uwar may gel di tiro mo. Kung mas it's a smart move. May halag ko ay sa kamil wasing morngira July 14. Bisra sales amomrura food fair mura sel ak station ngarang esat sige motrula rugul badangela ada lom la makal mai kam ko mamar ada pabi bagi dire mo matigal ada mangir tala dire mo sige whole day affair Ako may singi sel, a purpose sel, nangaring siguro central area, I see. and create a synergy. I see. Gora bigel en gora, skida klisi, esku mo gora berberid, en gora terak lemar, ada ko ada ka insentif sil morsi. I see. Di sel gora ngari imol aerial, bar ada ngaringi mar turista merma kang kodang, bar ada wa luis sa uban na bitang, emra lang loy bitang, sel lungil atmosphere a omarar a. Matapos sen na mong ila feeling it mo to spend although de mga makal. Yung sel spend a few hours omara gidele handicrafted tiro mo. Sige da do sige ni sel synergy ra. I see. Ila ngari ay Russell to kora kadi Michael Blue South Pacific Fiji mendiri ngari Marwa Solomon Island Michael kora maktol yun sa ngari. Ngari nga ko bisa YouTube ngari YouTube ra Terul Asians dili ka pikir ngal kredil ngara Fiji. Ito blo oil ngak kamera tire Marwa Mortial Central Market. Sel legang maral mo ngila kakaro sil yasay ma odoy ma angigel ma meat ma back padangela otru tial magit. So say the concept tamal leng say hindi ko create travail ma arada sabari buk hindi ka dito top del marak ala ka ba mo obor niya siya ko baklaw mo kamara kale ngari hindi ngari ang brula kal sem se mo dong oklo mur malu ba kamal mara lim create sa dito dire vibe ra community you know and then the community needs to have those then hindi ka feel kat makli sel other but makla magit tingi may nilo siak more lang mang siwel uprulin kora ada togar ka bliri re molding le mo durar ade enjoy tial sils magit trivela or elang diak seigit. So in the absence of that sel moray rara compact let's check start tradas patal le mo subi ira magit ng SR maray mortial stoara samasa ngara silvitara agriculture mang director tra magit al CLC kamaliwek kal morang klaw morang artmau kaya tool mo ra ngarar mga along mga nga ilak el marketing mo ra ngartmaw mo mera ang ram lungoy mera koksay you know so I hope hindi ka sa segi dat mula say berberi degal magit masay yung yaling ako umda singkat ako ngila assessor niyo say ngila igay gidel kakaraw sa magit ngaray kalkularay regal state dalil sebe uli ako ra centralized telemail ro ko tunga den gilmong tunga aral malmong ay gero ko lo spell gut makliaw ngin magit la por segi At tingin idea ra super malls. I see. At bel create ringan at Amerikel. Am lo matirik mo sa sel ay gal siobay sel dak. Yung nga entertainment ra al sel makal ma ultra bet la merchandise. Yung nga will venture al sel ma parking. Ara mo. I see. Ulagal malls wherever you go adi maset. There are excited till more sel nga sel like we say. Sel vibe al sel. Seguida dos hindi ka dibus. Kamusta Mr. Henry kami ukta dekor ka Mr. Uludong kapigan ka. Dia ka ngaka amalul meses tiagi dele. Tiale omal marathon la Sunday kemudian masih kita ada news telgi bloka karo masih kita makara kabar tiang ilu usira kapasengera Sunday news tebdi asuko mang mosel sarara 2 o'clock mo 10 o'clock mo meral ka ora beringal mo ako mes sel
While ko ramle otapdele asubdera buai se ongim lurel wasendim asimer completely asimer umesera wasinger ongerul asbadong et ngildi mang domesing manongin ko amle kloaul di kumesing imaratol ladu el baldim lang ko ngili le interview aterul adal imol bulis ma ongra rengi tu aisa ko sitia katenger sila Pacific el morning amarasong tial blue sen 26 mile seguir el blue ladder el ladder blue ladder que amarasonga away al recorder ngin parte ngin dia karangi di blue Pacific except a New Zealand ma Australia mal ko ngil to di kumesa gal kambes amle adra marasonga ko kumesa la kumesa recorder la tru ra kana memo itu amne ko el dirur tel seguir tegid el marasonga kamlas ngin na kumesa sera al sida se la news mano excited mo guspera ahora del massive hit hamba no la rule que tiene in his lifetime en morning tiam la moral was a kla next year paru sel tarara que se el mut moklo endi sideline ti agi de klole en arngiara adra yakyu mlei mar adra barebor mar adra tenis na Taiwan al mem ti de ka cruz klol larngi me ala de kamsal el somi klgo la barebor di kakamal soal me adrengi ma gulmesa sel barebor naringira chimra high school adlong lela ada belau mar ada Taiwan mal maral smi adal bai go rubagalen diregal la gulmesa tigal bigede tabsanga di tabtonga magem tigal biga Taiwan atlgi dagasam tonga klendi gulmesti mklop le no 11 mo 22 number 5 ada biga Taiwan nom sisi il manne close di gumesen mal mosbi arunga kon makose le dul tukuk mera marasong el mutial me madreg li akul tukuk mesa yakul el direg el koram me kayung adra abelam lota el tul games la len in the championship se absenga Tuesday ya biga belam nom sisi ostar kita nom sisi atim Taiwan no sendo 10-4 di wira Taiwan ile biya hobra mesegi de akumdasong direk mos misi ia aklor bela asum mon sokol morada rumuk ma Taiwan imorata kul kumdasong ilos megal sebeda dia ka akses sergi mo dia ka tele mo sokol kal mklol bulu la ikal bal klora blulat except kin ma Taiwan la krus ed ruli den mo eventually mo ed mo usukura international level ra klokol makti segi da so lo oti kurang o ser bolo mol ngi Kabo adra ya sports er pora itu maka kara musim kira tial omal marathon mal lo maray kay gider tokora sports di o singa gernia dia kada practice di gider og sokora drongole dia kada sa bil practice rigid di merokmol di invite la tara balul mang ulgum trulit ya leng kerja mesra community rigid dia kada somrial lo mesa gasto leng dia kada stril merendil practice engya ya kira vela orang ara monga nglaje sisiwa ada rir dim class spirit adil dolong rir ada oror madra irabol lo yakyu mit practice ban merendi le winning is everything Kaya another may law sel kumesel tira participation is bigger than winning. Bakit di mga otom tira record kasi ang kadim nangil bitra record ni kadim nangil bitra record ni. Di kumdas wa bela girel comes first. Then sel tamo rato kay yakyu itu pim dotom lokats. Di obra history bela tablo season ring tablo yakyura. Ang leseng met Taiwan ito molda katir. Di sel la kal mega gidil team record ablo. Yang nga palaw Major League mangarakli. Tita tablol mengwal gora dia kal si armudel kloko. E kita nga record Olympic mlego te ko era ko telas. Ako mas sigida di tiay gidel mlado ulgum continuously marahan. Ya kung daso tial maguruli armo mo timan mo mage shaking. Ako mas tigal ko gra yakyo. En tumlamot tilal min ada tema dia kalau lakat cumtia dalam bateran berat serdi. Lugum segi di feeling amadan madran adro ngrir sel diltir. Aku dah sabela muten.
Morma berato ko sports. Ya malungil nga ka direct mal support ga gid li nga fall into the category of sports tourism. I see. Oo. Egar ogul kol bulu ang arngia skum ang arngia tourism board ti. Ngaria one or two others book mal di specialty tir o siga du rele create ga gid sports activity lo mar ar other may. Ular wasa di rebe na mo ngia golf tournament tir ma wa makawa ngaria ga gid le race ngi ma even Singapore na mo ngi len selbore ga gid sports and free advertisement selbulu tawasi in mawa BBC. Even now a Fox channel kasi nga rin igak pos ya Tiger Woods lora gagid le Saudi Arabia lo so say mangtiya kadara exposure more millions of people for absolutely free mga kamalomra say mo PBA abay gukti hara tarabuy la di nga say el la di sports tourist specialist nga di do sigal do le create el annex gumisingil as mo nya race ra Arrat, egale bicycle way, wa Tour de France. Temliwat ketiale compact highway. Oy muktara activities edel lomar adel meye. Nga kamal pidik mo se next month and following month el bodo o mesa gale revenue regale hotel ma gale restaurant and then natrigibulo Google and additional adel mlel spend audo. Malungil program. Ikagidle akado irangel lo ngora uriora PPR eri la press conference o ay silwasi. Aigal flight sel week before ya to na adimle fu China Airlines flight. Wase 20% era okya kala igal flight internal ata kadil adra China. Adra mo belu diregal mle Intermarathon. o metal marathon. Ma diregal el igal rogu flight tra China Airlines el June, ma July adi fully booked. Maksudku ngalnya kalau mau meu del buku kan ati ka TLM nya semuanya empty. Saya kita tidak wayal buku klisi eltial o mal marathon. Yang direct sel do mesra tol gamet adra bulu en direct buku kora wal kora no impact tertire no mil simra rael sel mla mongara tu dorin mongara at 3 o'clock en 8 o'clock en mla simra. Tanganing tirigel do bukto mesa kamen tertire tu tiakan sal soril le ngasem ses mabibira siobay lo spert tial rai lo trulira lo dekat sebari sel tournamenta sel mlakot el route el tua badra starting line at 4 p.m. el sel marathon sel 26.2 miles 1 hour after say etil otobadi half marathon margo 1 hour after a half marathon etil otobadi 10K. Yeah, 20 minutes after say, it automatically 5K. But yeah, for the 2.5 hours, it kadi ultob na raiga mang ultob na route but yeah rala di LCS lang guk mesoi sa et momrek ending LCS kada mangira ngara ela ngara 5K atin lat kalu uladi el morsele Katie's Healing Garden. Tial bitrasan saro margo obul teme. Sel 10K am lora madala PCC obul teme. So sige rala ma wal bler sige mergo ya half marathon na ngamla le mora katun de mergo bitok kelmi ya tial full marathon na dire kel wal lo sisiu mergo ya me ngala mul mora ibeli ke ngala ibeli ke mul mel lo di 26.2 match meng sige ya wal kora di tira agum daswen after tiagi the first route en jak logor amornya changes tial atau kalau traffic, atau kalau course alignment, redesign ra course mo, then tau ay silwase tinggal remur tra, igal mga ruta malgiri betiak ra tial course apa to ka kung saan ni, mga tel ngasaan. Algon dia kasal si Pedro. Oy say. Kita record of brutal bela. Oy say. Elahang gel buy gra mangko bang. Buy gra Eswatini, Swaziland. Nge ak mga tadu niya wala sa ta race makwase ka pa kamil ka na emertial race yang wasa India ka tiang because Eswatini recognize la government la Taiwan mang lari niya ko el mortir wasa tiagi da route tala ko ramen encourage sa tir makmo si misalnya ko to kamle to ka apply ko kamil ka na wasa India nakakotol pa route travel walk lengga nga personal best ngira half marathon na 13.1 miles. 1 hour, 3 minutes.
Bulu sa yung kasi route 14 miles per hour. Tilang ka ada lumur tiga ko ay mga ruto. Isa lang artiya. Sir Meng 1 hour 11 minutes. So, while 8 minutes slower. Sel personal best ngiling. Pero muto betul. Aku lagi ringin wasay. Wang aray kal nga sa yung talo ko mo igang miti up tulule siya ringin ang wasay. Ng adim nakal expect ringin. Sila makato ka route tel melo dengan nengal mol mong melo lang asal mo nakatun dal mo mitak ra madala bila ngiro ngiro rigim all yung nga sa yung may aguk mel di ngar bitara iglesia ra katolik yung lang asal tal no moratu ko meli ka hol nga lang mero ko imura dit mero ko sel kadi imura dit ngar ta mero ko di olangas al mol moray mil mo sel turning point may igel tigi bitek ngiling Aigel route del course, aigel di flat. Jangan masalah. Aigel kita pasel Berlin Marathon ablo oil record la marathon ablo oil the setting to sing fast course di flat mang siya adal. Namo madanglia rerti de mergo remur. Netral dul Afrika na. Hindi tal gay dia aku tadi. Di sel telegram na siya mdania bui gra Paraguay. 1 minute 8 1 hour 8 minutes personal best ngira half marathon. Mabuy gra Saint Lucia diregal madu buy gra terge temna yar buy gra ta direk ngel nom sisi marathon buy gra Finland ngel nom eru buy gra United Kingdom emlan yar dira Korea diregal mal sisi irmur nom sisi so it was really an international Netral ngalagay dal involved. Rengalige del involve full marathon gele kringeliang at tele ngang akela Hawaii emlay menggigi dia aku dengali il ne register ngal gerbela il mara full marathon ar half amdania ngal gerbela mara half di segi da kamak tadu ta aku mending gigi del imol ngal gerbela nan Hindi 10K ma 5K umusin tertira di mle lokal atragal atragal ngal gerbela umangal gerbela wa sil ke di same wet la ada nari sel mal ko raman na will atmosphere le once el obang emeng ay ka nga pampa adrenaline ka o in swam say kita o yung lewngil ngal waram lewngil so let's hope pa next year Kabla ang marathon como dengali siya. sel ay imol gudang lira sera 2008 yak maramarasong magi-start ra eluklo tutara ngartmaw sel omoral budula sel tuil matagi au obora adi 400 meter ngarami emergo seguida starting point tagi member other ngira al PPR akmar si agira ngama olay uludong gele former ambassador reroute just under a bit under 5 hours alak alwiden aki finish ra course sir kimem lang mas asil sila din you're on your feet basically 5 hours pounding the pavement gat pulo yung mga rapid and aware about crew tak I did a little bit of research kasi ang 50 at least 50,000 mo makas grogi ra 26 ni machine say and you are on your feet for 5 hours and pounding the pavement so mo keep up sales kung makakaraw ko agad gel jakar ater ngin so mo kasi nga makararte nga makatasom di sales mo kumot ketom ay mo ay gel ko kanira ater ngani lo diura klep malika di ako si sel energy nargire may ara magani kasi ulugom tiara ali blo ater bilo motor klep kala shum amo ni gay kan Ya kung baso siya dire tara mle un deswira aden dim lo dia kalau lumil plan ringi mara la isbrim tuktola na dim nakal witness tiya itiya mal mlingi der witness rin ngam namin sa ultra TV tigal asir men tumla mo focus mal interesting siya dia no dia sa witness rin ni starting lan ma finishing lan na close ara Emleul. milgol kamang Milgol. ay sige mal kung daswang for tourism purposes ito mal mle advertise bela ay sige Kung sa Taiwan at aman long nila, naging media coverage rin, kira ko ramle I see. ramle televisa sel volume. That's the next 6 months go club nga peligibel increase at kangkodara Taiwan base. ay sige ela akpilgo na dura imor di ra Hong Kong
ngaro kung kwar dira Taiwan makpara mo makkamada tu rinyo si amko kumna ko sendia nga ka adra Hong Kong makos amko kumina kara emo mtang le isa kalmar amko makaw ko mal dimdel marasong awul nga sendia nga already mo plan ang ka diver wala dira kal make up ama inderni nga search ra ikalo Mr. Belaw yalo Mr. Belaw hindi dira kal metik telo say hindi dira kal ngarang ya marathon ni mengwase malungil lelak mal moday ermurt ilang ka atrarut imang wal tial marathon awal bler final le pusingil mega decision el merbela seguida del mal wan advantage tay gitu Kam ko di explain mo na adra. Lo may tial shook, masay tial o malang ramar bergul tukor bela. el atial o mala mga rato sel ko ra mlabalarungum mga rato ko Malarmo. kora o malarungum mlalarungum abol totora apa den astonish surprise amazing kora asegi dito ko kita blo sel sigum ko ano dulu asia ngulo balarungum gurni oy ngwasel sili sebenarnya yang lo dia kai yo ler kau so me ko sa tia sel ngulo balarungum gurni to ko tiang alobal mo describe sel the physical the anguish the mental physical and mental state kau say gitu so kami da bukto da orang por ahí dun O nga ka, so kaldi kira, tingira, siukang marubukul bela. Bumisringin. Lakar mo kung subringin ng bumisra effort ra rubukul belaw. Ito, malblakar ndil. Lusikro lile sil, lira, maklisi il nga rin ngilak, ito may lala, maklibela kita, anmutin magtakay-takal mo sil. Di sel gum tabar ngin malim si siya effort to tin din dia kalsabil at sibra tuming baranglangal at sibra kulti len kidio mul pero di mora igil ngara record at sis tetelu ibudu sel omoreng sa ice para lumangan tero ibudu obora irai tero irahi obora imli tetelu rumba Yay ka maklol to maklol bulumang. Akum dasweng sila over sel next generation lagi. Ito may sinigil di akal manal to. Akora simbara nam kaya adalen. Also kuma team na basket at tilo manager ringi hindi akal manal team. Ndulong lila manager hindi akal ndulong lila team. Ako may setial libelar gini. Akora matitroy. Hindi akan sabihin na rubukul belaw udulil maungil. Alakal. Ako tenditil kut makitrin mo. Maringi sel to ko wasi to bela ko tek masablim. Ko mtingel wasi ka ko mlargin me. Pero mo sa dra po ito. Ila ko misal rubukul bela tumal bla kan dir ngin di ko mesese. Lek magukore ako iti segi nga kam nom subra tretela si ko belaw bang. Ngari abukura museum bloksi ngari siukang ma abukura mo odra palam niyan mabalim tu. Masel obora to ko siukang en dia kaliora majority. Niora blim. For example kung ulbera blue roreor. Arang-arang magati omura ibudul yang irai galaw yang Miriaw bidid yang Tagi. Rura tagi kedom overngil men tilget truil. Moray gal bebira balur ore mang angar kildew ngania ruba karngira bek patngilab. Besel gumesel tilen diakal sal effective tial organization tileng. El agdo ren sera klotraur mra la mondringil. Ay budula mra la mondringil. Obora abulura miuns ya uela marala montalangil obora abulura ang arbid hindi ka marala montalangila even though arwa ka siyang kagid hindi obora abulura arbid tiliw trapingil mga ramay mga arbid ang arakan na lima
Akum das with tamla o tisel basis. Tierro giltoy. Lek boyo sel bugang wase. Al suguma gambesa bo da tetkil mo. Terabli. Egal dirong okro bela blo ngari ewal madan. Pekil gabli lang ngari nga ewal sauser. Mal sugum ba sel gingal. Dol tirak katial bo rasyuga. Itigel maklol maas ragil klawal obril. Klawal trungal gra sirtial gabril. Ang maya او دشوير الميت مطمق يوشي جرام بترير شيء كده بروسيس دي قاعد دي يبغى ده كده متلقى شيء وجاي أقلق ده تبير على البلاد شيء كم بيسام لا مروبا هم شيء كده ملا روين التيال يا تقول ملك ده كان يتوان كده الموت اللي important اللي هذا ممتاز كده لو أنا رابطه دي أولهم تركيب الأولترا تيتي دي ممتاز لو مرا الراب الشيء كده أبو مسرين ملام تمال الالتامي تمال ترايل الاورجنايزر تير من قد ما دنا تير رباغ الملارا انا ممرا لي قال بلو باسيبيليتي غور غاو تايم برابليو دي سيلبول بريك تيا ان ngana tamle atibri akora nga kaman le blaga ngol ngol ngashero adar na adra ngariyo ruba kam di gimno dur al mungut mo kurmin mabrege sila sat mabrek siya mo do plak mo sila tiang كتم له المريشة من مغنى اللي سيلبول كل دي بتلقى كده الرغول بقول بيدا كده اللي ويرا سيمبون الواسي من موترا مرقم شيء ديجال سودي ما يقال كلوبار بلا أول بيرا غلولا دي قصير واشي اللي ده السيبل أول بيرا غلولا دي قصير واشي للبول تشبيته من طب ده نيولا كان سنترا ممبرشيب ang siya nakkel gamiti tiale credential sa ginal mo siya kita credential akong das we siya longot mo kerngi ar sila gel blay titin mo madalo sen mesel bora rubak ang lesing ngania da dal ngarel entel belelen siya kita rubak asibir to sikra mo selili siya ko mesentarak mal sisiluul ya young generation na maral mo di kasil mongol tial تو مثل يل تقرا براتيكس الاسئله وقت برا ترى بدال التلغال من غربا بروبا غير رغول بلور بلاو with exception ربلور اوريورا او اراك بورت تلاقي كده هو اساسا شابلور اوريورا او لونغرا قبل من اوريورا ito mutmagar adro اوريورا امن درني ليكلي marangara magti marugul kilde wa ilak labli abli ma obisirtir ma nadadre la syugang rablu orol dia ka pero asada taksel ma daily operations sa government role kasi kita siya ko kisal government role di kal bebe rablu belang rogin o mesin titirigal ngarba beruba amlang mas ilme adra government eudod mang dia kal sal gerki ketial syugang artisel gum aktingul mara osnget ngage تقرقي كتيال وضوء المتيال مو أدرى قبل تطور على أوتم مغران ملابس التلقال تلول من الغريو الروبا بسير روبا الوينغا من الغريو الروبا يغام بس هذه غير علم هذه responsibility دي authority لأن دي سل لماذا ترغمام بدو مرال بليل أربورا يدوم دولا سينغالي الأدم لا ينغا أذان بقول تبدي أسود المرال أذان تروبو دي سيكتا رول رناق اتشاشيك شكسر مويل هم تسوري دي تال سيكتا رول رناق الألتا من أسوم سيكتا رول رناق ماجي يا ندرا يدوم أمنوت مغرقوي فايل را أكلي مرتيل واسيكا كده التمير كما ما أقول ماجي غاريا دي يمام روبا قرتيال بلو غاريا بروبرتي رغم مرتيال شيء يقوم ناس يوم لبيسيس رغم روبا غلم وقتها دي مو أدرك منجل مروبا كده غاني أتمم مابلين ما رقول تقرقا الأسل أفعل أكلي مرغا فور إكزامبل غمام يجي مول لوس هيقارو هيقار كلي مرغمام الفايل الفور فادرز رغمام بار أنكولز رغمام يقار قريل أورد قدرني لوي مدرني را مرق مدرا قوارا يجي مرق قريل ماجيبو يجي دي مو ماكي
Nanti kan saya mokats. Kumakara mokats sa wala ba record, mati ka wala ba record. Agi ang double magi, hindi. Agi dil ko nga karuba, kung magi ko kaskalet yan bulu. So hindi ka, tumay man ka nga di ruba, kalbol, bakto ka raba ka mamar. Yeah, next thing you do, walk out. Yung mo ka roller ka na community de kaya. Yung ilan ruba ka, mula mufto ka lang ruba ka bakmanil. Ya kung das siya diya kal tomelit ya. Lesung gede imol al dabe. Di teor kita udud na. Ya rogul ngara tial government tamura imorir. Kita wa adra kabarda siya kato ko na scarecrow. Jadi bisi el tiad imno dia ngara, dia karo lagi. Ako na ding Michael lol tial tuluge. Lesel gumeser niak. Bring na ngur tigal ugul beral mal. Try a best team. Di umdas they're focusing on a wrong tree. Sira ngari meeting ra bugul ngara. Bugul ngara dara para la. Ya keynote speaker tiro sa amon dagel nga bro ngaliw. Yung may saan ko siya nila ikraba ikrel. Sige din lang aktiyom ta suru nak masin girira. Ngla dia kal sebe del all town ngari dertir. Di umdas nga niya lamaltedro all town desvedertir. Bakla din mo siya ko ngitaw desvil. Ako na siya klabo ko girira klibe lang. Kaya po kami teru traditional chiefs sa dire kamang suatu ko armeng sa amin. Nila lang at mamam telu ba kay. Akan gester tiale umut mokra o sisiulo ndi mga aura. El Miguel Moria next week ko labos en ya da un meng tiagi da el asel como do akor orang sa kaulo si sel mes ngi basically ngerul to ko len aga man na involve tiang ra 1998 el organization ko tulon dibra aru bakara Pacific ngaliti egin namra mo meeting ra Hawaii ra aru bule gel blue mo marshal ma bolave ma blue up maldio sisiwa mondagit la direk el al ngara alir el al blue ad al sel kablement nga al sel mga klisiin esel no mesen mo o tain mora utum el sel no mesa o ya marshal tirgel chiva o claro el ad mora o ya majuro en cloclea ta a chiblu mar sim gel chiblu sim presidente se liga o claro tial tigal adam lenga gal utmorni ma komesa segi de interesting es el borbelao ya aklalo o mesin kita sendo mesa stru temet gal utmor belao ble cloclea gabli mumble klisi el achib Nggak ngarse nggak omil wase polos pe out maga maklisi el mamorases ma blind aiga ma polosi ngomaka ila ru lele emrogom gotmok raut di rasel no mes tel chance blat sisi berngi en out mamral mo individual el ma stat bida out etc raul agora di mol blur belau el utmania atmela qabli lengmal ulel belau ngoy segir seguir la amredra qabli la amredra ut di la seguir ma question la wasi man ngrang lia ruba la sel gibom klib la ruba kara ikal yun sa kotum sisi ruba kara ma masyar ma bolabi tigenan margi tigem si o mesel na bong esel almet temel me susar ad emrung la imorir ma selong wa ikale sa kaulmet mo seguir mo se ruba kam limri mabil mang tiram siya man sisi lengariak klisi iraut mang era tigid elang tirim tidire kam namote truai tial besa kaulmet tanguk namel legal do se public land sen mlara siapa lam rob asi bigel amen musi am madamai lu tel merai kal belu itikagi guk melingil troya kai ka amla amai ke klisi elam ngoya belar elal aigal utum ra blur belau namo end abel cloringi ya utum ra public they so called public land aigal state public land mong tora kabli lam lalu sa atmen matara mal termal aigal bela aigal blue dimla ka state land ra aigal almer belau selpon di hamlet lo tora wang esaren kuk lalu ang sul maklang ruik legal water blue por aquel angrar de la manera cloquel mga klang ya cloquel
Lagi kita klaro namo klaro haste. Namo klaro land authority. Mangwan namo dia aklisi ira tigal hamlet chiefs. Michael kabli lu klaro. Adire namo dia aklisi ira ni. Tanamo ringi mom itu. Mangsegi dre lang imo ato ko lo meseleng. Suku mendia kata adjust tiar rulin mo ngila tetelen. Ya kumda sueng kata solo pri da tial klisi ira ruwak. Yang meral mo dia aklisi. Asum da aklisi ira uto. Mangsegi da aklo tutel akmal ko galar por itu ngamal kita rangul demlom itu trak maklul utumra. Ang rara aklilila rung edel milyon utum lama dar ardo mal maika das eleng amo te momom itu utumbal di melkon nginding bral sa domestic kita makara. Kita tak betul swag. Yang ada kita tamad batil tergora. Umesh tiale gale sugang argid ma wa galidui ma ruba ma Council of Chiefs from a public standpoint adru lela ruba kara buai okpong toram rigeling is a slowly dying institution. Tindan kara. Tal maran society ma maran government based ra merit based ra rule of the majority Allah regulation are not clear. I say, el other traditional system, and they are based on merit and based on hereditary, my family line of authority. A based on trust, a based on respect. Mang askuma adar ubaga anamo pamibirula ka tukura syugang, e bola ka respect ringi, hindi ngil tomeli, hindi ngil relatial institution ra klobak mom itut, letya nga based on respect. At the same time, hindi ka written rules and regulation agad yung ara mind rigid. Mas kung mataruba ka kakmod interpretation ngira syugang and create a rift. Mang segil conflict adib ol morngilen hindi ora ada interpret ta agad syugang. Here's the worst part of it miruba. Adya ka enforcement. Mas kung mataruba ka manguwid at koy mala at melataraan kada mga enforcing lawa syugang it's not gonna work guduk ang ura marang system har arala maltura mataruba mang elagi dira may ora dire kang issue gid kas kung maruba ka kuk mga birugol ngarba berubak kada magarang sumuklital to koy ay ara ading wa iklal kada magarang Alam mo sure. Oy, sure. Magandi complain igang the enforcement tamal itu. Again, it's based on a system of respect. Magsel wala ka respect na ruba, mo da kisiir. Okay. Ani yang maldi kita belgamet na kartial ela tiada question kami sendiri lo say mela kata lo siya kata magarang tiada kita lo sawa dari arbo ora itu lo say tamara la igal Council of Chiefs State visit el annex yang ngekor kami ulang ayaw the base sel declaration Carradal declaration eta wal lul top da igal bebi raudas lo asay katam kara el mut logi sa igal wal kora at koira bulwadra irar al logi wa klobak el emlo say ta bebi ratol for example al sigum ngaring ya rengalget el tomalat talamal ela ka dokol rar bulis el may aw erse mergo bodo uspera al dadu ro ya family ba community ela sa makli ay gida bebi ra example so ngungil lang kada try hindi say ako mas maldi one small component tial niya mo revive restore our respect ano ko toil lumutul lugora ogi sa aklisiel akloba okay di booster say asira sa ikat kloba katika diway gitar kada mo alalak emo through introspection self reflection kada di gidlo messer gidlo say where did we go wrong ngara kata tiang ngara ulmang waisel ngara makloba kal kita ngara alsena waisel gitar elap sel Carradal declaration ungil dan guk mom sa sel say ngarang sa ruli hindi mo adi mo di mo sini say sel guk
introspection wasi. Where did you go? Sito kung nasan ginal important el component kaya ginal process el ruba. Le sel sugo hindi ka po mesa segit. Hindi ka po mdirgaw. Ang maringar ka mo kut magkliam sisi ang response and borte wasi kada makral mutul mamutul gitu. Sel bom the process reflection kita digit mo kita tooth atar ade mabekal tokoy. Kita amral then we can start to make a meaningful change. Sige kita kung naso ngiyan. Hindi mo tulungan na membelakan mo kurang mati tiang lang. Kung may siringin ng arena, tingila, lo tumirala. Luwasin dia kan sebenarnya tulul ratu irak tua ba. Adra, berbeda kalula. Sida. Waisi. Adal dia kan sila adal didul adal aklo aklulul aklo ba. Hindi dia kan adal olbir aklulaw malub. Ngululul presiden. Siya klolo tumilal ulbel. Sebenarnya rulia state constitutional awanasi. Ingin makam kora. Klolo tumilal lawas dia kan sebenarnya bubat tiya gidel. Dia kan sebenarnya ngilturong emotion ito. Jadi ngilturong. Siya bla pro pernira. Kada gril ma opo ko rangi nasibong mlo dia kan sebenarnya nasibong le appoint sa parin mo mi senator. Lumas amle waisay ma ada barata amle waisay ma. Se milikti tra kada gril. A question na kasi. Betial klolo tumilal la apul wasem waisay. Ya ada mero tumilal lu oror. So emruli maga adra orbira adra kanulu orore eruba. Hindi ang hindi tila ikit ang gidel morial ul. Ela tila apil katak lalo. Hindi ka sabi member na Council of Chiefs sa Belaw. Member na cabinet na president. Hindi ka sabi mga arsay, ada urbi ako. Mga ela ikit ela ako sa Labora State. Ela mga tramonda kasi elang mga ada sabi el ngara government state rubak malung elected member. Yung Aurora National Government. You know? Ikagid lalo sa ilang gired tiagid lo sa mga lang mual udling kita di no belum kita 29 years the which belum ngarnya mara serious problem begid kita face is settle even was okay why sem na mo ad decide was sem why say mas sigid kita madin na mo sok mo ngedri mo tura adam tigil influential la bela ada sil sikta to hindi ko sentia ko ramadu al ubat tamaraw tamete tingam ko Tusta, nagkadam lang mes. Waisi. Tenama gumes lingi tiagi dele constitution rabelaw they are supreme law of the land ilangok ngaria constitution legal state which is to me subservient ra constitution anar republic di gumis nga ulan state tadi malamal tiang dia ka adal mo orek mo say amon sue those chiefs. It's going to cost you money, time. Emat naman isem rabo mo guk Australic mo say. Nangaram madya respect ra chief na mo sure ma. So if somebody needs to bring it to court Elang ngisel ulam rigel. Ngisel pur mo rigel ulam ngisel ada dia kal tigra. You know, tigra protect the human right. Dia kan necessary mo maharati. Di otiagay sila truly. Kasi dia kan gin. Suko man dia ka ududem, dia sa malwin na gayser. Central the innocent program. Nice. At kung nadik mo ay sila, ngayon yung na state government. Ako yung example na state ng iwan, ngarari ko. At chief sa tayo tiya government lang, the majority. Mas state lang lagay ako the majority. I see. Regardless at tiya senkyo doru ringin abek lewat ra, the majority ng ani forever until they die. direct gumis ni Joel direct mal الافرونت رتيال basic الاولى government rebellion democracy. People go to office through election. Exactly. Sila was sila kan elected and this sige na tumila fundamental right of the constitution. Magumbas sige din version na close amt, close constitution. Kaya gid mo gorin din ng lahat sa PL o tamo ile emo challenge sila. Once bomb challenge ito ko milti al do yawasi. Tama di ako mangul di ako lang mes di ako mo. Di sila nga tiya gid nga ni tikaro kun bre di ako longul di ako long mes di ako.
Wais. Tino red lagi tadi. Ya kau ulu marsen. Maka di ulu marsen. Wais. To be sa subject tinggal mo Oy, tayo. ano sa uli, ora idung laka the more sel lightning round. Ay. Man 2.5 minutes each. Maka to mo ka irmang to ral malwa sa Dia ka mo oy so atal gibel mo o cloud endi. Move sel kay Kabo, kabo. Dia gidle ngari am mark cloud to tel to oil gider mo to go claim. Dia al togora adal matamal ra qablement malu matamal atra qabl au ra qablement malu clock le matamal ma meng dia gidel to oil lari tanamo mtengel basengel buigel tagisang iyar el mladra al sela قبل لا قلبو سي كلير ريكورد اولتو سي انت الملير ادو مرال من ارنجي الموسيس برنجي سل الروم الغارين انجلترا بيقولوا لك قاعد من تلو بوليس او مسرنجي تبودير من سي كده لا لا تو بدل واسع قبل ما انت من كون المحاربه الريل دارت موجي متلايل كده متقال واسع غاري سل كيسرا انجل بابلو ماكس الدريغل la kalbuse me dinga ko second dimla ko sa babia de singo kay matangel tela magaring ingel ngal ko na ospital ya ko magaring sa lila lo tabdia pulis ng mo ospital mo tomali bakal metol wal sa del dat matangel tela ilal sil sengaring ya ingel boy gel mladra sela kalbus September 19 2021 edir aloit el merela ngaring ingel ngal dil Andre Eisen no trep kara last year la sela buse loy akumdasyon anam mo go time el volgot moklalla el girela ta way ka gidro se al sel sum mada ad lo ya ga durula ad malu negligence malu mistake en go kwangara kablement obut mok girel sung makloklela ad army malu mal kablement taul ko kwangara sung ma ada ko mil atate go kwangara bel sel Aku mesay gamral mo to. Iti kas ko amut kamda ko mesing gigel uncomfortable toy. Ko kita feeling rigid. Mumruringin din mlamo time got mo obi bulan mulala matemela lo sing ngoingarang angel sebel mo claim. Ikang got mo klaadling. Di kas elo sing mal bitakna. Kita mal kasay belo. Akti kita nasoko asok lo si. Sa uli, tabo Mr. Henry. Okay, ngaka kaya nagital ko adir ka sa regalo rodra kampak el agores base tamlapas ra seles de siling ara ara ligel pel atal amu for mo approve sel budget if sige dengan approve regalo rodra kampak ngaka adir ka sino ngaka mal concern economy gid tel kampak regalo rodra pan di mora government dia ka mora private sector ugir yang area infrastructure badi isunak mase ngaram sa negotiate hindi na tong sel at least 50 million or sell 100 million and more agagil trust fund rigid more a sovereign wealth fund rigid a sovereign fund is a investment arm ng government ng Palau owned and controlled by the people of Palau or sel Palau sige na di ka patira na kailangan at yung aktor to ra huriping kailangan at tigil oppose niya kumase no we can only fund it through surplus di tigal ko pabilak mase no Indonesia did it without the surplus. They did it through appropriation. Mang tianga protocolen. Agel bulul ngaria sovereign wealth fund tir. Agel bulu amralu ngila economy tir. Maka concern mo sa tel compact amma di defense treaty. E dia ka concern mo sa we really want to help Palau build their private sector so they can be truly a self-sustaining country. Same pa lagi sa tiagi agreement. Mang hopefully somebody got another round that should be part of the agreement. Mas can we open our own sovereign wealth fund? Guk takamal di control investor mura ikan birkamam. Sige daw gusto. Sa uli Mr. Henry. Tabo ora idung. Ako mesra tial report ra Typhoon Mawar. Ra blura mo. Mesanga leader Senator Tina Munia Barnes. Senator Barnes le key senator uli servasyon nga niya barbela ringira. Adilito. Lada Estate. Okay. Le helper other way around put them together. Na ko mesra babilingil mo ra Department ra Interior makapentra ko. And while we tertil was include ra rogul cofa migrants ra plura ko bolsa il part ra FIMA. Kita madangal kita na experience sa WIOA. Kung madara ko iliping ng Arbelandia kung mo immersion sa WIOA.
you know. Ila siya bumesilin siya kukluula fiman moran adra ko. Sumdo ko fa migrants ka adra belaw ka adra Saipan, ka adra Masyal, ka adra FSM, hindi ako eligible even though mito malapim. Makumdas yung gira la government tergi del recognize oil gid ro bro. That tongra ra bluri regirgi ra adra belaw. Mar adra FSM, mar adra Masyal kira ako. Makumdas sa setra mal klog to ko gira la government tergi del basa. Hindi na tuto mak sigara news seleksyon al follow up particular adra guam. Yung lamumuyak tablong MRO ngidel container ar adra Saipan. Humanitarian assistance. El dio magagiri igil sabihin magagiri durok ng murakwam. Mas altan yang ara lindi triste yung lara harter ngwan. Ako adik mo gile apela igil murakol rak nga niya disaster Saipan ma. Kwam sil udkwig na rin na PG mager. Ekada no mungudo na udo de say help. Ben mutra lang 14 days rabor mereka bawar. Ko na dia ka. Ando raw tulong ulit ma. Padi so kan ada belar ko na sa Senator Barnes. Abluwala mil tumal lang ya kan dikra ada kira abluwal. Sige da ko lay ni ngano ka. Saule por ahí tú aquí mo o sel guadi mo alas tanga ka sel pointra nirmang artiagi sel godal mera ka kalbusa tragic event but the tragedy a tragedy se ve kung wasi ang set of circumstances el gawam le se ve control edim la kam control man duba that is a tragedy tiagi da point sa el may ganin so el sera ada late senator isal en git mekya maralungil oversight hearing ngua entire Bureau of Public Safety ngulmo through that process ang amol tulwasay tial telamal el dilu para blakal bus may game la momrek asega ko ngara al sira blakal bus CBM mo merulang lang tias tiwas tulwasay rearranging the deck chairs and detail dala di maral budula al mol ala ka ba makliaw ngil expander ngil mora substation ramal goyo mangat mau endakal CBM it ang equivalent del morti agidol kadi o tetaboy tagingal ra de kan ditiang kadi maral budula magsay gidol pa ligang am mol truasay en akar mo nga seur til agidol ang temiw tial overcrowding ang to $40,000 el mor mula 6 adis morula substation ramal goyo mo accommodate 10 prisoners let address to mestre ngil wasay tiang lolomol mo say gidol du patel lamal kitian na madangel wasay sel telemele lang kay gidol boy gum mlak akabalmen tamlo harawa edel dart mo him tela edel moral atrabli lang gel diga ulugum tiang almut el happen ang sabel lamut el kakaraway say gidak lungel ludo 40,000 lang mal ke kare lo ela ulum makitar mo drengi lagat mok rabat tra senate temora house et moy temor to dia 2 million 10,000 el mo fanda bebir sel man importante seguir na seul mora abla kalbus sel mo to rulin mal gora mo makitar mo ri asi yar other all bilang lo atim nakala sel say priority margo eda 200,000 el mora budget tir el diaga halwise selva al mereka ng mga September mo ito mo to na bonus el mora staff tir mara triple mora outside ng tangani staff tir el tlo era eringi ngigel to ko el wasay ngaranga priority tial Blair Olbi na kalulaw ngarnyaw asset 40,000 mal amat teraw do kumagana mo siya kaklose palpto kaw do presidente sila kat makliya supplemental budget kadang sa na presidente sila last time sel over igel 8 at least sila presidente sel number 8 asaya presidente akot makla budget e other sin mo albira kululaw yalla awase sel other sila pasal mo albira kululaw e ngobanggela fund availability analysis sila kat makliya supplemental mo ra albira kululaw ang na-request nga $5 million. Okay? Ato albira kululaw adim le fund 2 million, bulo sa mali 3 million. El madel. At 3 million, ang area 75 ay isoy 40,000 ra alsin. Mugok timi mer sa imor sa por mata 74 ka mo sel 40,000 ng expand ra. Hindi sa ira matruli bela house ang 80. Ang mara sa neteng to karam sa urang rir. Menta udang elwasi.
ngara ruli lemu tu ngara smisi alang rir gum mata mo mada sa priority o se tia iki dia bela kita elanga selwai sei kita kasi ena kada au tim yung eng ko sa bak latara akar rayo e selwai sei kita kada mo brain bulis tia nga structural issue magira del face it as such e margo direct resources el mo address sei kita di sa kaduli Ada di tila wala Tama. sentence girel tila. Yar adro lungura artial lungura ng matamal. Tamal mo. I see. So kung ko ngura ringi yung matamal lungura makaminta mamoy te edit at mo gimit tela. Kadirik digirim lungura tatang girel mga batcher ka mo. Sige daw. Yeah. Imna sa kita program bergita el albal sa el heva kim muisel kami wa ngil weekend masel bukmel sande ta melo pa sa program man sula